e vai di moto e vai di moto o gesù che cazzo dovevo fare qua chi è che va ammazzato porca troia ma io mi sa ma porca puttana l'uomo infocato oh Grazie a tutti Dai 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 Ma che cazzo razzi volanti Uuuuh Madonna mia Ma vaffa al culo Ma porca troia Arrivo Arrivo oh dai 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 E va a vincere Altra gara è GTA Mi sa di sì No non ce l'aveva Ma vaffanculo non ce l'ho fatta Eh Sì No Cato è l'ultimo Vaffanculo va Mi hai detto che non gli è arrivato Il suggerimento Ma porca troia Che trambata Ma cazzo Ha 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 Ma porca troia Ma dio cane Ma che cazzo Ah scusa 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 No pensavo che non fossi tu Pensavo che Volevo puntare l'altro Quello è Livello 7 Più quad che Più quad che Casino di quad distrutti qua Come direzione sbagliata La porca di quella troia Porca di quella troia No Vaffanculo Ma Scusa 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 Cazzo Scusa toh muori stronzo muori rotto in culo ma vaffanculo ah no scusa sei tu tu puoi dio madonna che bestemmi porca troia ma vaffanculo ho sbagliato ancora la strada cazzo ok secondo dai che si inizia gesù santo no porca troia non ho fatto tempo per dire che sono già caduto è questa ma guarda da Independence Day la moto di un vecchio aggiornamento che era uscito anche il mostro della track dai moto di merda non ho fatto Porca troia che botta Sono finito contro le cisterne Pensavo di saltare in aria Invece no, sono finito contro Ho preso una trambata assurda Ma vaffanculo Ma perché devo sempre iniziare a sclerare Che non ce voglia stasera Dai Ma vaffanculo Ma vaffanculo Sì ho visto Vai vai Moto di merda Dai che ti vengo addosso Ah chi è perché è primo Eh sì Ma vaffanculo Merda figa Ma vaffanculo Che è quello che ha inventato sta cazzo di moto Non è neanche il riscaldamento sta moto di merda Frena frena Ciao love C'era collisione chissà che smaronata Ma ho una moto No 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 Cazzo Ho una mosca sullo schermo Che si confonde con un uccello Che stava volando nel gioco Cioè ho un muscone qua Grande gigante sullo schermo Che sembra un'aquila qua nel gioco il GTA A confronto Quanto è grande Dai secondo dai Ah in moto Tri Bike Non dimmi che devo salire di qua Ok ho capito che devo salire Ma dici che è da salire quasi Sì da salire Ma è fuori dai coglioni No Dovevo salire Eh ma c'era il checkpoint Oh Dio santo No Sissito Ma dove cazzo devo andare qua Porca puttana Mi si udono le mani E non è va io Sissito Ok No No l'ho preso Si potrà fare un checkpoint così? Preso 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 Ma si potrà Ma Dio santo Che Non tu non l'hai preso E' un po' di culo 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 Ecco come ho fatto Ma ti capito Ma ti capito qua Dove cazzo faccio? Ma porco Uh Non sono morto Capito Adesso Guarda Capito Non mi devo fare Tutte Di sopra No Vaffan Brutta Valdraca Ungherese Cavolo Bip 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 Si Sei nella gru Ma no Ma no Fino a dove sono io Non so se lo prendi Perché Guarda Ho dovuto scendere Opla Dai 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 Bruto Schifoso Vai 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 No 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 Così Uh Uh Bravo Potta Vesso Dove cazzo vado qua Ma vaffanculo Ma chi cazzo ha fatto sta gara No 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 Oh Lo prendo Era un'altra rampa che dovevo prendere forse Si Era un'altra Fanculo Non era quella che dovevo prendere prima mi sa Che pensavo di dovevo prendere Uh Uh No No Il palo infazio Cazzo Canatostrada Ma Da basso Non è brutto Però E' giù Salute grazie Scusate Grazie Scusate Scusate Oddio Altre rampe Di là Eh Scendi dal palazzo sulla sinistra Scendi Si Si Donate Luca Oh Finalmente E va a vincere Grazie a tutti per avermi seguito Iscriviti al canale Metti se mi piace Ciao ciao Ciao